Alhamdulillah deungon na doa Baitulmal nyoe, karena nyoe kan bantuan Baitulmal cukup rayeuk bak lôn 10 juta. Kadang-kadang lôn jeuet lôn keureuja deungon bacut-bacut lagèe nyoe, karena laén bintang buet, nyoe lôn keureuja bacut, alhamdulillah sekarang kana awak keureuja limong droe, kadang-kadang na tujoh droe, nyang meunan cuba uroe hari-hari cuba barang nyoe. Keudeh u Nayong maupun keudeh u Bulan Barô, u Balai Kareng, dan seluruh jih na lôn ba barang bacut-bacut nyoe lôn. Dan di rumoh tangga, membantu rumoh tangga ureueng laén dan terutama sekali lôn lé phon dan awak-awak laén lom deungon usaha nyoe bacut-bacut. Jadi uroe nyoe ka jeuet lôn bri sikula aneuk miet, ka lheueh S2, tiga saboh teuk karab lheueh S2 Yogya deh, saboh teuk ya inong, bapak kuliah. Alhamdulillah, uroe nyoe lôn ka jeuet pemberi zakeuet, karena bri ka lôn teurimong, uroe nyoe ka lôn bri zakeuet keu ureueng laén. Ya.